Nyob zoo, ntawm no kuv qhia txog qhov tias muab kaus keej. Muaj ib txhia ces kuj tsis tau paub npeej thiab na. Nws tom tau taib khuam ces zoo li lub ntawm no xwb. Nws tsis muaj plaub tsib kab xwm ntag nyob rau ntawm no. Ces kuv qhia peb leeg npeej. Ua ntej ces nej mus rau lub kaim das, lub kaim das saum no na. Lub kaim das kuv muab kheej lub no na, nej mus rau hauv no. Tas ces nej rau ntawm no, tis tseem muab kus keej ntawm no, tis tseem muab kus keej, muab tes rau tom. Tas ces nej poob lwj, lwj, lwj ntawm no. Ces twb tau lawm. Tra chủ video sẽ phát kênh giới thiệu ne. Thaum koj txawm 1000 tus lawm ces nws thiaj muaj qhov tias cộng đồng tuaj thiab ces thiaj li txaus tias rau kab na yom. Ces qhov ntawm no ces kuv kuj los qhia peb li no xwb. Thov sawv daws pab txhawb nqa thiab đăng ký rau kuv kênh YouTube Suab Kaj Siab Ib Vam Hawm thiab na yom.